Chini Tripura haste Tongzao kaisa besate O hani borok rok sawo bangla bai kok borok Bayap song dinini o video sing saiman lainai Chini Tripura ni kok rok no Barot hani kaisa besate haste engkha Tripura O haste ni khaktam phasingo no Bangladesh bai ari khaksa phasingo simino Assam bai Mizoram tui Barot ha bai kerenglayo O haste ni ari eba border Assam bai 53 km Mizoram bai 109 km tai Bangladesh bai hinke 856 km haike Tripura haste ni ari logmani bebagui 1018 km Chini o sengsar engkha kiting 360 degree A kitingo Tripura 22 degree 56 ni simi 24 degree 32 utor okhang sawo tai 91 degree 09 ni simi 92 degree 20 purbodra gimang sawo khobjago O haste logmani 183.5 km tai tormani hinke 112.7 km 2011 bisini borok le khaimungo o hasteo borok bangmani bebagui khorok 36,73,917 aboni bisingo sela khorok 18,74,376 tai burui khorok 17,99,541 abono rugui wansogui naki 2019-20 bisiwo hasteo borok bangmani 40 lakh seg engo 2024 bisio borok bangmani 42 lakh ni sai tasha kebang engthothok Tripura ni Kaisar district ni bisingo jotoni sai borok kebang engkha West Tripura district jotoni sai borok kisa engkha ونوكوتي district jotoni sai borok keseng engkha Tolai district tai jotoni sai borok kubung hunke West Tripura district 1872 bisio Tripurao puila borok le khaijakha Azorabo Tripurani bubagra engkha Birichandra Manikyo Azorani census report dogno taibo kahamke saimana mosungke norok o bijabno poriui naimano Khulumung Surimung eba tuimung rokno nainake 2011 bisini census so Tripurao Hindu tongo 30 lakh ni sai kisa bara Muslim 3 lakh ni sai tasha bara Christian 1,60,000 sek Buddhist 1,25,000 Sikh 1,000 sek borok bango Tripurao Kaisisuku community ni tribal eba ST do pharok tongo aborok engkha Tripuri Riang Jomatia Nuatia Lusai Usui Saimol Halam Kuki Garo Mok Sakma Bil Munda Orang Santal Lepsa Khashi tai Butia Tripurani ST rokni bisingo jotoni sai borok kebangkuk engkha Tripuri do pharok 2011 bisini borok le khaimani census report odo phani borok bangmani khorok 5,92,255 Tripuri do phani Surima eba Khuloma ter ke Goria Ker Mailuma Khuloma Lampra Burasa Haksen Thumnai rok Boni rok Abohai rok Resabmung mosamung hunke Goria mosamung Lebang bumani mosok surmani mamita aborok tammani hinke dangdu jongpreng sarinda sumui aboherok Tripuri ni ulono ulniyo tongo Riang 2011 bisini borok la khaimani census report ordo phani borok bangmani khorok 1,88,220 Riang rokni bisingo talai subtitle nukjago dolsa engkha meska tai dolsa engkha molsoi O dofani bisingobo Tripuri dofa haino Mailoma Lampra Buraha Boniro abohai motai khulomaro nukjago O dofani mosamung engkha Hojagiri mosamung Jomatia 2011 bisini census report O dofani borok bangmani khorok 83,347 O dofani khulomani jotoni sai motai kotor engkha Goria Nuatia ni kok mang engkha Ketal Tiprasa 2011 bisini census report odo phani borok bangmani khorok 14,298 Nuatia rokni kabangma sabta telok tongo aborok engkha Anok Khaklo Totaram Murasing Nuatia Teldak Kewa Gorjon Tongpai Kalisa Asolong Halam 2011 bisini borok le khaimao halam dofani borok bangmani khorok 57,210
Odo Panibo, Gabangma Sapta Telok Tongo. Aborok Inka, Koloi, Gorbong, Gaifeng, Bong, Sakasep, Tangasep, Dab, Bongcher, Molsom, Rufini, Surai, Rangkhol, Langai, Ranglong, Nobin, Murashing. Usui 2011 bisini borok lekhemungo Odo Pani borok bangmani bebagui khorok 2447 Omorpur tai Bilonia subdivision amsayo borok bangkugo Mok 2011 bisini sensaso Odo Pani borok bangmani khorok 37,893 Sabrum tai Bilonia amsayo mokrok tongkugo borok ni tuimung henke Buddhism Sakma Mogrok haino Chakmarok ni Khulumongbo Buddhism no 2011 bisini sensaso Odo Pani borok bangmani Tripurao simino khorok 79,813 ingo Chakmarok ni Alka script eba alphabets tongo borok ni ter ingkha Biju festival Buddha Purnima Kothin Sibardan Garo 2011 bisini sensaso Odo Pani borok bangmani Tripurao simino khorok 12,952 tongo Garudo Pani Kotor ter henke Wangala festival Kuki 2011 bisini sensaso Odo Pani borok bangmani khorok 10,965 Lusai North Tripura districto tongnai Lusai rok borok sak no Miju honai sinimong ruo borok ni masamung henke Zero Dance 2011 bisini sensaso Odo Pani borok bangmani 5,384 Kashi eba Kashiarok Meghalaya hasteo Bangkugo Tripurao honke 2011 bisini sensaso khorok 366 Odo Pani ter henke Ka Satsuk Mansiam Ka Pomplang Nongkerem Akorok Lepsa Arunachal Pradesh Meghalaya Sikkim Darjeeling rogo Lepsa rok tongo Tripurao bo Odo Pharok bangmani 2000 bisini sensaso khorok 157 Bhutia ST rok ni bisingo jotoni sai borok kisa henke Bhutia rok bo kisa lepsa haino 2011 bisini sensaso Bhutia rok bangmani khorok 28 Munda rok ni agini tongthai henke Sutonagpur amsayo Tripurao Munda rok bangmani 2011 bisini sensus report khorok 14,544 Orang rok ni agini tongthai ingkha Bihar, Madhya Pradesh tai West Bengal amsayo Tripurao Odo Pharok bangmani 2011 bisini sensaso khorok 12,011 Bil Odo Pharok Bihar tai Madhya Pradesh amsaini pisarjakha borok Tripurao bangmani bebagui khorok 3,105 ingo Santhal Odo Pani borok rok West Bengal Bihar tai Madhya Pradesh ni pisarjakha borok Tripurao bangmani hinke khorok 2,913 Saimol 2011 bisini sensaso Odo Pani borok bangmani bebagui khorok 549 Bayapsong Norok taibo hai kokrok no saimana musukhi norok naiflaimang tongdi kupulung hamjangma YouTube channel tini ni bagui asing nongsideng jotono no hambai